Syalom, salama' melambi' siulu' sola nasang. Salama' sitammu mali' lan pa'nannungan Toraya, Senin 27 Maret 2023. La umbasaki' sia la unnannungki' inde kadanNa Puang Matua, tu la mendadi pengkarontosanna katuoanta la ullingkai iate allo iate. Maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga. Rampokan umpamadiongan penaangki lan te melambi' iate, ungkurre sumanga'i tu mintu' panganta'Mi, pa'kaboro'Mi lako kaleki. Mangkamokan Mitundui, ullendu'i te sangbongi lendu'na, o Puang. Na ma'din iate melambi' iate kimalimbangun sisola kale kamanamanan ba'ru. La kiangkaran inde pengkarangan tu mangka Misorongankan lako kale simisa'-misa'ki. Apa dolona dio mai to, o Puang, la kibasa sia la kinannung inde kada maseroMi, tu la mendadi pengkarontosanna katuoangki la ullingkai iate allo iate. Iamoto, o Puang, tunduikan massola nasang, dikua dennoupa' kima'din untandai patu borongna inde kadamMi. Na iate taumMi la umparampo inde kadamMi, naponnoi dosa sia kasalan. Iamoto, o Puang, mangandokan mati' kaleMi, dikua dennoupa' ditontong urrondong inde taumMi, na ma'din umparampo inde kadamMi situru' pa'poraiamMi. Pagarri'mi salaki, o Puang. Mitarimai te passambayangki, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu pa'basanta lan te melambi' iate, lan mai Kada Ombo' lako Rasulu' Yohanes, ba'tu Wahyu, pasala' 10 aya' 1 sae lako 11. Pangulunna kadanNa Puang tu nakua, diona malaeka'Na Puang sia sura' bitti' tibungka' sia pitu buntu. Kutiromi misa' malaeka' senga' matoto' mengkalao dao mai langi' umpobayu lamba' gaun, sia tindak sarira dao ulunna, sia lindona butung to allo, sia lette'na susito lentong api. Lan limanna den misa' sura' bitti' tibungka', iatu lette' kananna mellese diong tasik, na lette' kairinna dao karangkean. Metambami umpekapuai gamaranna susi gamara singa umburrung-burrung. Na ia tonna metamba, pantan unnonimi tu pitu buntu. Ia tonna unnonimo tu buntu pitu, angku la ussura'i, kurangimi misa' gamara dao mai langi', nakua, Ga'i to, apa mangka napokada pitu buntu sia dandi' sura'i. Iatu malaeka' mangka kutiro mellese diong tasik sia dao karangkean unnangka' lima kananna lulangan langi', anna menggata ussa'bu' sanganNa Puang tu tuo matontongan, tu umpadadi langi' sola mintu' issinna sia lino sola mintu' issinna sia tasik sola mintu' issinna, kumua, tae'mo nala disorong. Apa ia kenoni gamarannami malaeka' ma'pempitunna, ke la umpannonimi tarompe' puana, maneri dipalanda' tu rasianNa Puang Matua, susitu kareba dipa'peissanan lako mintu' taunNa, iamo mintu' nabi. Iatu gamara mangka kurangi dao mai langi' ma'kada pole'o lako kaleku, nakua, Maleko, alai tu sura' tibungka' lan limanna to malaeka' mellese diong tasik sia dao karangkean. Malemo' lako malaeka' iato angku kua lako kalena, Benna' tu sura' bitti' iato. Nakuami lako kaleku, Alami ammu kande nasangi, sia iamo la umpemapai'i tambukmu. Apa lan sadangmu la musa'ding matanning susi uai tani'. Kualami tu sura' bitti' dio mai limanna tu malaeka', angku kande nasangi. Lan sadangku matanning susi uai tani'. Apa ia tongku mangka ungkandei, mapai'mi lan tambukku. Dikuammo, La ma'nubua'ko diona ba'tu pira-pira to sangpetayanan sia ba'tu pira-pira bangsa sia ma'rupa-rupa basa sia ba'tu pira-pira datu. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tanannung massola nasang, tu nakua matanning na mapai', manis dan pahit. Kombongan sallo'na Puang, tae'ra masussanna tu pa'pakilala. Iari nanii masussanna tu untarima pa'pakilala. Belanna madada'mo to kumua mammi' diparampo na magasa ta'pana. Ba'tu sangtinti kande, matanning tassu'na apa mapai' rampona. Umbai la susimo to tu bainanna kada, la dinii ungkabu'tui tu kasiumpuranna te una' kada dinannung, matanning na mapai'. Belanna ia te da'dua kada, ianna ma'rupa kande, masagala ia tu kande la sibaa matanning na mapai'. Iaraka na tae' ia? Apa ko ianna umpatu katuoan, inang biasamo dituna' to. Mukkun bang ia tu a'ganna te katuoan, dolona mammi' ba'tu matanning, na undinna membali magasa ba'tu mapai'. Susi duka sibalikanna to, dolona magasa ba'tu mapai', na undinna membali mammi' ba'tu matanning. Lan mai te pa'basan dipamanassa kumua den gamara dao mai langi' ussuai tu Yohanes unnala sura' bitti' lan limanna misa' malaeka' dao mai langi' lan aya' 8. Ia tonna alami Yohanes tu sura' bitti' iato, ma'kada tu malaeka' iato lako Yohanes kumua, nakandei tu sura' bitti' iato. Nakandemi Yohanes, matanning lan sadangna susi uai tani', apa membali mapai' diong tambukna. Disua tu Yohanes umparampoi te pepasanna Puang Matua lako mintu' bangsa. Apa ia tu passanan iato maringngan situang magasa. Iatu kadanna Puang Matua maringngan diparampo, apa la magasa ta'pana. Sangtintimo tu sura' bitti' nakande kumua, matanning lan sadangna, apa mapai' diong tambukna. Siulu' sola nasang, iatu kadanna Puang Matua, nenne' disa'ding maringngan rampona tama pa'peranginta. Apa nenne' memmagasamo ta'pa tama penaanta. Apa inang susimo to tu patunna kadanna Puang Matua kumua, la nasuloi tu malillinna lan katuoanta, dikua anna memasiang, moiraka nadisa'ding magasa lako kaleta. Amin. Tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan kadatuan suruga, kitole rampo ma'kurre sumanga' belanna mangkaomokan mianta' lan kasipulungangki lan melambi' iate, umbasa sia unnannungi tu kada maseromi. Dikua dennopa na iate kadammi la tontong titanan melo lan penaangki massola nasang, na mendadi arrang ullingkai inde katuoan tu mikamaseangkan. O Ambe'ki lan suruga, la kiangkaranmo inde pengkarangan tu mangka mikamaseangkan massola nasang, mangandokan, o Puang, mitontong urrondongkan, mibengkan kamalapuran sia kamawatangan, angki ma'din unnangkaran meloi tu mintu'na iato, sia pamambelakan dio mai mintu'na sakkalangan, o Puang. Puang Matua lan suruga, kipassambayangan tu tuang pandita sisola majelis lan kombonganmi, dikua dennopa natontong mawatang malapu', mitontong urrondongi lan unnangkaranni tu passanan tengko mangka mikamaseangkan massola nasang. Kipassambayangan tu kombonganmi lan mintu' a'gan katuoan lan pengkarangan tu mikamasean lan ullingkai te katuoan tu nenne' sisonda bu'tu urrampoikan lalanna kamasakian ba'tu kamadu'senan. Dikua dennopa na kamu tontong urrondongkan umbengkan kamawatangan la ullingkai te katuoan iate. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, kipassambayangan tu anak-anakki, lalanna kaloboranna, lalanna passikolan, lalanna kamanguran, o Puang. Dikua dennoupa' na Kamu tu tontong la umpana'ta'i, o Puang, la tontong urrondongi. O Ambe'ki lan suruga, kipassambayangan tu to ma'parentaki, randuk diong mai pelosok selako pusat, dikua dennoupa' na Kamu tu tontong la urrondongi, o Puang, na ma'din umpana'ta'i inde passanan tu mangka mikamaseanni lako kale simisa'-misa'na. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, kisorongan mati' kalemi te mintu' pengkaranganki, katuoangki, o Puang, dikua dennoupa' na Kamu tontong la urrondongkan. Iamora te tu passambayangki, o Puang, pagarri'mi mintu' sala budangki, mitarimakan ma'tete lan Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo indemoto tu kasitammuanta lan te melambi' iate, salama' unnangkaranni tu mintu' pengkaranganta lan te allo iate, Puang umpassakkeki' sola nasang. Syalom.